Destinasi berikutnya kami akan mengunjungi ke negara jiran, Jakarta ataupun Indonesia lebih tepat lagi, tetapi destinasi awal kami adalah di Yogyakarta. Dan sebenarnya kita tidak boleh memandang enteng negara Indonesia ini kerana meskipun secara berbanding kelihatannya Malaysia lebih maju, namun dari sudut penerbitan dan penulisan sebenarnya mereka mendahului dalam beberapa segi. Dan kami memulakan ekspedisi Kembara Buku di Jogja kerana Yogyakarta adalah merupakan negeri yang disifatkan sebagai negeri 1000 penerbit. Apa artinya? Sama-sama kita akan mengembara ke sana. Dan penerbangan kami sekitar pukul 7 dijangkakan akan tiba dalam pukul 9 pagi. Mungkin berehat sejam begitu dan kita akan terus memulakan ekspedisi Kembara Buku di Indonesia. Perjalanan kami akan mengambil masa sekitar 2 jam untuk tiba ke negeri 1000 penerbit ini. Mengapa ia dikenali sedemikian? Kami ingin mencari jawapannya sendiri di sana. Berburu buku di Indonesia sememangnya mengasyikkan kerana dua sebab utama. Kemeriahan dunia bukunya dan harga buku yang relatifnya lebih murah. Namun, sebab tambahan adalah jarak Malaysia-Indonesia didekatkan dengan kos tambang murah yang menjadikan semua orang mampu terbang. Ladies and gentlemen, the cabin lights will begin for takeoff. If you wish to leave, please switch on the leading lights above you. Thank you. Indonesia merupakan antara negara yang paling sering kami kunjungi untuk berburu buku. Selain disebabkan oleh kedudukannya, hakikatnya Indonesia menawarkan tarikan yang pelbagai dalam industri penerbitan. Pengkarya mereka lebih kaya dalam penulisan. Ini mungkin disebabkan oleh latar budaya dan skala ekonomi mereka memberikan satu dampak yang berbeza berbanding Malaysia. Daerah Istimewa Yogyakarta merupakan satu-satunya kota yang masih ditadbir oleh sistem rajanya sendiri berkat kebijaksanaan rajanya menyantuni pemerintah selepas kemerdekaan. Ia kota budaya dan menempatkan institusi pengajian tinggi terbanyak di Indonesia. Yogyakarta ini adalah pusat pendidikan di Indonesia ini yang sangat populer. Dia ini dikenal sebagai tempat pendidikan yang sangat lengkap. Yogyakarta sebagai pusat budaya, pusat pendidikan, dan juga alamnya yang cukup menarik untuk dilihat. Di Jogja ini ada cukup banyak toko buku, ada banyak sekali publisher, kemudian ada pameran-pameran atau book fair, itu sangat banyak. Jadi Jogja ini tempat orang memburu buku, Kesan kekuasaan Raja Kraton memberikannya dampak budaya yang berbeza dengan ibu kota Indonesia. Penduduk Jogja dikatakan berbudi bahasa lebih lembut berbanding kawasan lain. Kami baru saja selamat tiba ke lapangan terbang antarabangsa Adi Sujipto di Yogyakarta dan waktu masih awal tapi kami harus check in dulu ke hotel. Ini Pak Di. Orang Malaysia ingin kenal Pak Di ni. Ini Pak Di. Dia akan menjadi juru pandu kami sewaktu di sini di Jogja sebelum kami kemudiannya akan ke Jakarta pula. Selamat datang ke Yogyakarta. Ya. Untuk kota Yogyakarta, kita dikenal sebagai kota DIY, Daerah Istimewa Yogyakarta. Berarti seorang sultan, seorang raja, sultan raja, sekaligus menjadi seorang gubernur. Jogja khususnya, ini hampir 85% Islam ya. Ya, 85%. 85% Islam. Selebihnya? Selebihnya Katolik, Kristen, Buddha, Hindu. Ada ya. Dan ada lagi namanya aliran kepercayaan. Oke. Kunjungan kami di Jogja ini kami mulakan di Universitas Gajah Mada atau singkatannya UGM. Universiti terbesar dan terawal di sini. Dititahkan penubuhan dan lokasinya oleh Raja Kraton. Di sini ada tarikan yang tersendiri kerana universiti ini adalah universiti terbuka.
anda boleh masuk dan melihat suasana di dalamnya tanpa sebarang halangan. Dan sasaran utama kami sudah tentulah perpustakaan di universiti ini. Tanah ini dianugerahkan oleh Raja untuk didirikan universiti terbesar di Jogja ini. Dahulu, sistem pengajiannya berpusat di dalam kawasan istana. Kini, UGM mempunyai rangkaian cawangannya di beberapa kawasan dalam Bandaraya Jogja ini. Sebagai sebuah universiti terbuka, ia membenarkan sesiapa sahaja melawat dan mengunjungi ke premis pengajian mereka. Kami sendiri tidak menghadapi kerenah birokrasi untuk masuk dan memaparkan wajah dalam universiti ini. Sekarang sudah mendekati 1 juta buku koleksi dan kita mempunyai banyak koleksi digital. Dan ini yang kita rancang adalah perpustakaan kita ini akan mempunyai jaringan dengan seluruh perpustakaan di Jogja, dan kebetulan Gajah Mada, perpustakaan Gajah Mada itu menjadi ketua dari jaringan perpustakaan di State of Yogyakarta ini. Istilahnya di sini perpustakaan UGM ada 3 gedung. 3 gedung itu artinya ada 3 bangunan yang bersaingan, dan sekarang ini kita berada di bangunan yang kedua. Kepentingan dan kelebihan bangunan kedua ini kerana ia menempatkan NBC, iaitu Nation Building Corner ini, sudut yang menempatkan bahan-bahan ataupun terbitan buku yang membicarakan tentang sumbangan tokoh-tokoh nasional di Indonesia. Jadi jangan tertipu dengan istilah building ini kerana ia bukan merujuk kepada bangunan dalam konteks yang zahir, tetapi konsepnya tokoh-tokoh yang dimuatkan penceritaannya dalam bentuk buku di hadapan sana itu adalah merupakan tokoh-tokoh yang telah menyumbang terhadap pembinaan negara bangsa Indonesia. Dan ini bukan semata-mata usaha dari UGM, tapi di sini anda dapat lihat sokongan daripada syarikat-syarikat swasta yang mereka sebut sebagai corporate social responsibility, demi memastikan bahawa identiti negara bangsa Indonesia itu tidak cepat lebur. Maka sumbangan diberikan untuk memperkaya koleksi yang ada di sini untuk Nation Building Corner ini. National Building Corner atau singkatannya NBC ini ditubuhkan bagi mengkhazanahkan semua terbitan yang berhubung langsung dengan kenegaraan Indonesia, sejarah, politik dan bangsanya. Dalam semangat yang sama, videolog ini dibangunkan untuk menyimpan semua cerita yang disumbangkan sendiri oleh rakyat Jogja dalam bentuk filem pendek. Depo video ini merupakan koleksi video pendek terbitan anak watan untuk menceritakan pelbagai dimensi kehidupan mereka dan dimuatkan di dalam koleksi National Building Corner ini. Suasana di dalam kampus UGM selayaknya sebagai sebuah IPT yang telah melahirkan tokoh seperti Umar Khayyam dan W.S. Rendra dipenuhi dengan aura kesarjanaan. Gitu ya. American Corner UGM it's very special karena ini kerjasama antara Kedutaan Amerika Serikat Jakarta dan Universitas Gajah Mada yang menyediakan banyak koleksi tentang Amerika dan diselenggarakan di perpustakaan UGM. Kami terbagus di Indonesia untuk koleksi dan programming. Jadi kami banyak mengadakan diskusi, digital video conference, kemudian film showing. Tidak hanya untuk sivitas akademika UGM, tapi kami juga untuk publik, untuk masyarakat umum. Jadi American Corner ini dia mendukung fakulti tertentu. Kalau kami kebetulan koleksinya tentang social sciences, jadi beberapa fakultas yang terkait langsung itu dari Fakultas Ilmu Sosial dan Politik, sama Fakultas Ilmu Budaya, sama Pasca Sarjana untuk master dan PhD students ya. Tapi koleksi kami juga banyak tentang bahasa, literature, dan juga religion, jadi kami punya hubungan juga dengan cross religion cultural studies. Jumlah koleksi kalau boleh Cahaya? Ada
Banyak, yang khusus tentang yang terbaru-terbaru itu ada sekitar 2.500 buku, sedangkan yang koleksi lama tapi master, jadi bagus-bagus itu ada sekitar 6.000. Terbuka ya, maknanya masyarakat umum boleh datang. Anda juga boleh ke sana bukan hanya untuk membaca buku tetapi juga menonton koleksi filem-filem Amerika yang terdapat di dalam simpanan American Corner ini. Kami mendengar tentang koleksi Hatta, namun tidak menggambarkan kejutan yang bakal kami temui. Dan inilah kemuncak kembara buku di Perpustakaan Universiti Gajah Mada. Di unit kedua, bertempat ataupun lokasinya agak berjauhan sedikit daripada dua unit yang telah pun kita kunjungi awal. Tetapi Bapak Lasa akan menemani saya berburu buku nanti Bapak ya. Betul. Lebih penting lagi di sini kerana adanya koleksi sempurna dan kemuncaknya nanti kita akan mengunjungi koleksi Hatta. Silakan Pak. Rupa-rupanya, koleksi Hatta merupakan koleksi buku nadir dan langka pelbagai medium yang berkait dengan sejarah Indonesia. Jumlahnya mencecah hampir 40,000 naskah, menjadikan ini koleksi nadir antara terbesar yang pernah kami temui. Kepada pencinta buku, inilah syurga bagi biblioholis. Di sini terdapat buku seawal pertengahan kurun ke-17 dan koleksi yang kaya dengan akhbar-akhbar awal yang membakar semangat kemerdekaan di Indonesia. Menyingkapnya umpama lembaran sejarah yang merakamkan semangat dan daya juang yang kental rakyat Indonesia yang menginginkan kemerdekaan daripada Belanda. Di Hatta Corner ini terdapatnya koleksi buku langka antara yang paling kaya pernah kami temui. Kaya dari sudut jumlahnya, kaya dari sudut horizon ilmunya, kerana pada tahun 1950 tatkala Yayasan Hatta itu ditubuhkan di bawah gagasan wawasan Bung Hatta itu sendiri, sudah dihimpunkan lebih 40,000 buah buku, dan antara yang paling awal yang berada di tangan saya ini di dalam bahasa Belanda diterbitkan pada tahun 1669. Persoalannya, mengapa buku dari seluruh pelosok dunia berjumlah 40,000 naskah ini dihimpunkan di bawah Yayasan Hatta adalah semata-mata bertujuan untuk mengembangkan ilmu yang bertebaran di seluruh dunia. 1950 sudah ada satu gagasan untuk mengimport ilmu dari seluruh dunia yang hari ini terakam di dalam koleksi Hatta Corner ini di Universiti Gajah Mada. Dari hujung sana hingga ke hujung sana, kesemuanya kini berjumlah 33,000 kerana tidak kesemuanya dipindahkan dari Yayasan Hatta ke UGM ataupun ke perpustakaan UGM ini. Kalau anda masih tertanya-tanya, kekaguman kami melihat satu visi yang cukup jelas ini dan ianya masih kekal di sini, dan lebih penting lagi ia juga terbuka kepada masyarakat awam untuk akses, melihat, membaca dan menginsafi suatu gagasan idea yang besar. Inilah antara penanda aras kembara buku sebenarnya terhimpun di sini di Perpustakaan Universiti Gajah Mada. Kalau hanya ada satu perkataan untuk menggambarkan kekaguman kami mengunjungi koleksi Hatta, satu perkataan yang boleh saya gambarkan, Bapak Lasa, adalah kaget. Kerana mana mungkin kekaguman sebesar itu ingin dimuatkan dalam ruang sesempit kembara buku. Saya menganjurkan penonton untuk datang sendiri dan melihat suatu keindahan dunia buku yang tersendiri. Dan mohon syafaat Bapak Lasa nanti. Kita akan berjanji untuk datang kembali. Sama ada rakaman atau tidak, kita akan datang jauh pergi, insya-Allah. Terima kasih. Pak Lasa, Saya membantu. Terima kasih banyak. Kami berjalan-jalan lagi untuk menjiwai dunia buku di Jogja sehinggalah tibanya waktu maghrib. Laungan azan menandakan masa untuk kami berjeda seketika.
Selesai solat maghrib, wajah malam Jogja yang meriah mula muncul. Berhampiran Masjid Besar Keraton ini terdapat gerai majalah dan akhbar yang mengerlip pada waktu malam, menjadi tarikan yang tidak bisa kami lepaskan. Kami berburu buku dari hujung utara Malioboro. Di sini sahaja kami sudah tertangkap di kerdipan cahaya yang terbit di celah-celah gerai menjual majalah yang ada di sekitar kawasan ini. Gerai-gerai ini meskipun kecil, namun bagi kami ia memberikan lanskap penerbitan majalah yang menyeluruh di Jogja, malah mungkin juga di Indonesia seluruhnya. Inilah jalan Malioboro yang sangat popular itu. Kata orang kehidupan di sini tidak akan putus kerana 24 jam akan ada saja operasi wirausaha ataupun usahawan-usahawan berniaga, dan pada waktu malam akan adanya lesehan di sebelah sana. Nanti sekejap lagi kami akan mula makan malam secara lesehan. Bagaimana caranya? Kami berikan paparannya kepada anda. Tapi kalau anda rajin, kami berada di hujung selatan Malioboro ini. Untuk sampai ke hujung utara itu jaraknya 1.2 km dan ada banyak tarikan sini perkara-perkara barang-barang jualan yang sifatnya kebudayaan, batik, t-shirt dan seumpamanya. Jadi anda boleh memperuntukkan masa yang lama untuk sampai ke hujung sana dan menikmati apa yang dipaparkan di sepanjang jalan ini. Jadi malam ini sudah selepas 9 malam, banyaklah lesehan mula dibuka. Kami akan menikmati makan malam di sana. Jom. Kata karena memandang hatinya luka, hatinya luka. Penat berjalan dan berburu buku, masanya untuk kami nikmati Pecel Lele. Tempat kami berlesehan ini sebenarnya betul-betul di hadapan Perpustakaan Awam Jogja, namun hari sudah larut. Esok akan kami kunjungi semula Malioboro kerana ada kejutan yang ingin kami kongsikan selain daripada lagu ini, Lelaki dan Rembulan. Bukalah pintu hatimu yang selalu membeku, agar kulihat lagi rembulan di wajahmu. Jangan sembunyikan hatimu padaku. Lelaki dan rembulan bersatu di malam angin sepoi-sepoi. Nana sabit yang jatuh di pelataran, terendam tanpa cahaya gemilang, langkah tanpa arah, sesat jalan yang gelap. Aku yang terlena di buai pelukan dosa, ingin pulang membalut luka hatimu. Pun tahu betapa pedih batinku, beri kesempatan atau jatuhkan hukuman. Andai maaf tak kau berikan, air mata tulus jatuh di sudut bibirmu, tak terlintas dendam di bening mata indahmu. Aku yang merasa sangat berdosa padamu, masih pantaskah mendampingimu?
Hari kedua kami berburu buku di sini di Yogyakarta dan semalam pun sempat membeli belah di Malioboro. Hari ini mengambil semangat orang Jogja ini, kita akan bertemu juga dengan tokoh-tokoh yang boleh membicarakan lebih lanjut tentang dunia buku di sini. Dan lebih penting lagi, kita akan pergi ke desa buku, kampung buku di sini, dan juga kita melihat tokoh-tokoh buku yang digambarkan kehebatannya nanti. Bersama kami. Berdasarkan petunjuk yang diberikan, maka kami bergegas mencari toko buku yang dimaksudkan. Dengar kabarnya, tarikan utama di sana adalah kerana harga bukunya yang dijual murah. Durian runtuh sepanjang tahun. Di sini adalah merupakan toko buku diskaun Toga Mas. Toga itu berarti topi yang digunakan oleh para graduan. Jadi Toga Mas itu menggambarkan kesarjanaan. Dan menariknya, bukan hanya Toga Mas. Di depan itu ada pula toko buku 3 serangkai. Dan saya kira tarikan yang utama di sini adalah kerana para pelajar, khususnya dari UGM yang berdekatan ini, pastinya ingin mencari buku-buku pada harga durian runtuh. Inilah yang ditawarkan oleh Toga Mas ini. Toga Mas sememangnya sebuah toko buku yang berbeza. Dari luar, ia kelihatan seperti sebuah toko buku biasa, tetapi suasana di dalamnya dengan binaan premis berasaskan kayu membina satu persekitaran yang nyata berbeza. Suasana yang hanya meningkatkan lagi keinginan kami meratah buku-buku di sana. Jogja sendiri itu ada 3. Toga Mas saja? Toga Mas itu ada 3 cabang. Yang paling besarnya ini? Yang paling besar ini. Okay. Ini adalah... Pemiliknya siapa nih, Toga Mas? Bapak Johan Budi Safa. Oke, 99 ya? Iya. Itu berdiri di sini, cabang pertama. Beliau di sini atau di Jakarta atau di Bandung? Pusatnya di Malang. Oh, Malang. Jadi rumah beliau join dengan istrinya membuka toko buku seperti perpustakaan gitu, terus berkembang pesat. Sudah jadi toko, terus begini cabangnya. Bukan seperti ini. Dia mau yang lain? Dia mau yang lain. Ditukarkan di sini dalam kondisi masih bagus, boleh. Boleh dipulangkan? Ganti yang lain. Jadi bagusnya kalau seorang itu boleh? Garansi buku 2 hari bisa, kecuali tabloid dan majalah. Anda tidak jumpa kedai buku lain yang memberikan jaminan 2 hari. Betul, 2 hari. Kalau beli buku, kemudian mendapati isi kandungannya tidak menepati apa yang diingini, 2 hari itu kalau keadaan buku masih lagi bagus, boleh dipulang. Bagaimana dengan komposisi buku yang diterbitkan oleh penerbit-penerbit kecil dari Jogja? Terima. Gini, kita selalu memberikan jalan untuk penerbit walaupun itu penerbit baru. Oke. Jadi biasanya kalau penerbit baru kan menyetaknya tak banyak, 1.500, hanya 2.000 naskah. Kadang-kadang 5? 10, wow. Itu kita terima. Kalau saya hantar buku dari Malaysia, bisa diterima? Semoga bisa. Semoga bisa, belum tentu pasti. Ya, semoga bisa. Jadi kalau penerbit sekecil mana pun, silahkan. Toga Mas akan berikan ruang. Ya. Putus, hantar 5 naskah cukup. Jangan tanya lagi, ambil uangnya. Ataupun consignment. Di Toga Mas, meskipun harga jualan mereka rata-ratanya 10% lebih murah, namun pada waktu-waktu tertentu, mereka memberikan diskaun hingga 30% sewaktu jualan obral. Ini memberikan tarikan yang jauh lebih hebat kepada pencinta buku di sekitar Jogja. Di sini, buku-buku yang baru masuk, kemudian kalau tersenarai dalam satu hari jualannya 20 naskah, maka akan ditempatkan di bahagian recommended yang disarankan. Dan kalau sudah agak lama buku itu dijual, diterbitkan, masih lagi hangat, maka dia akan ditempatkan di ruang bestseller di sini. Saya jangkakan daripada rupa buku ini kelihatannya macam sudah dibaca berkali-kali ini. Jadi ini masih dijual pada harga yang sama atau bagaimana? Tapi kalau misalnya memang tinggal satu, jadi misalnya ini habis semuanya yang bagus, terus ada yang mau beli, ini kita bisa ada potongan harga. Berapa lagi? Kita tambahin sesuai dengan apa yang kita terima dari penerbit. Misalnya di sini 20%. Ini bisa turun jadi 15%. Jadi tarikan di Toga Mas ini tidak terhad di lantai bawah ini kerana di atas sana, Rere ya, itu adalah ruang untuk dibuka secara gratis percuma kalau anda ingin membuat aktiviti perbukuan, pelajar-pelajar UGM ingin datang untuk buat aktiviti, penerbit-penerbit memperkenalkan buku baru, bertemu dengan penulis, semuanya boleh buat di atas itu.
Jadi kalau sudah banyak beli buku, khidmat menyampul, di sini memanggilnya sebagai sampul, membalut buku tu, khidmat disediakan secara percuma di sana. Jadi untuk menunggu, inilah ruang menunggu sehingga kesemua buku yang disampulkan itu siap dan boleh dibawa pulang. Jadi di mana lagi ada kedai buku yang memberikan khidmat membalut buku secara percuma di sini. Sudahlah, harganya murah, disampul pula. Dari Togamas, kami menuju ke Magelang. Mungkin ramai yang menjangkakan kami ingin mengunjungi Borobudur. Hakikatnya, kami berburu buku di Taman Kiai Langgeng. 1 jam perjalanan dari kota Yogyakarta, kami tiba ke Magelang di taman ini yang dipanggil sebagai Taman Kiai Langgeng. Langgeng itu maksudnya dalam bahasa Jawa bererti abadi. Jadi ada yang memanggil ini sebagai taman yang kekal. Tapi yang pentingnya di sini, ini merupakan kampung buku, desa buku yang kedua di Asia Tenggara. Kedua hanya selepas kampung buku Langkawi di Malaysia. Kita punya masalah tersendiri di kampung buku di Langkawi disebabkan oleh dokongan wewenangan yang perlu diperkasakan. Tapi kita ingin lihat bagaimana desa buku di sini, di Magelang, bagaimana penafsiran dan juga bagaimana pengurusannya. Kita masuk ke dalam. Taman Kiai Langgeng ini merupakan sebuah taman tema yang kaya dengan pelbagai tarikan bertemakan alam sekitar. Desa buku di tengah-tengah hutan simpan ini adalah pelengkap kepada pengalaman hiburan yang ada. Rasminya dipanggil apa? Perpustakaan? UPTD Desa Buku Dinas Pendidikan. Wah, susah nak sebut semula itu. Ulang semula, Bu. Perpustakaan ya? Ya, perpustakaan, tapi kan namanya kantornya UPTD Desa Buku. Okey, UPTD Desa Buku. Unit Pelaksana Teknis Dinas. Ini di bawah, kalau di Malaysia itu disebut Kementerian Pelajaran. Jadi ini salah satu perpustakaan yang diwujudkan sini. Sejak bila diwujudkan perpustakaan ini, Bu? Ini dicanangkan tanggal 17 Mei tahun 2003. Ya, tapi peresmiannya tanggal 20 Mei 2005. Ya, oleh Bapak Menteri 2006 oleh Menteri Pendidikan pada waktu itu, Bapak Bambang Sutibyo. Bagaimana dengan koleksi buku-buku? Siapa yang selalunya datang untuk memanfaatkan buku-buku di sini? Pengunjung di sini, kebanyakan pengunjung dari Kiai Langgeng datang ke sini untuk baca, lihat buku di sini gitu. Oke, kemudahan-kemudahan yang ada di sini, Bu, saya lihat ada lagi di tingkat atas itu ya? Tidak ada, sini gedungnya hanya ini untuk perpustakaan. Kemudian di sana ada PIB, itu pusat informasi buku. Jadi di sana bisa melihat buku-buku terbitan baru yang ada dimasukkan ke dalam internet. Kemudian ada perpustakaan lagi yang sebelah sana di Gazebo namanya. Gazebo. Oke, buku-buku sini bisa dipinjam. Bisa. Hanya untuk rujukan sini. Oke. Apa yang pasti, lanskap dan kemudahan di desa buku ini sangat mengajak kami untuk berlengah-lengah menikmati keindahan alam sambil dikelilingi buku. Inilah realiti kembar buku sebenarnya. Untuk buku-buku yang mungkin tadi disebut ada yang dibeli, ada yang disumbang. Ada dari sumbangan. Sumbangan itu dari Mendiknas juga ada, Menteri Pendidikan Nasional, dari Bapak Menteri Pendidikan Nasional ada, juga dari pengunjung di sini juga ada yang menyumbang. Klasifikasi pengkatalogan ini dibuat di mana? Di sini? Di sini, iya. Oh, bermakna petugas-petugas ini semuanya librarian, pustakawan? Enggak, bukan pustakawan tapi mampu untuk. Iya. Lama kami bermukim di sini sehingga suasana lewat petang. Masanya untuk desa buku di Kiai Langgeng ini ditutup. Mungkin nanti jika anda ke Borobudur, boleh singgah menikmati suasana di sini.
Hari ketiga kami di Jogja dan hari ini petang nanti berangkat pula ke Jakarta kerana tak lama lagi akan berlangsungnya Pesta Buku Islam di Jakarta. Tapi hari ini saja ada 4 lagi urusan kami di sini untuk kembar buku. Apakah dapat dicapai keempat-empatnya? Kita tunggu. Mudah-mudahan cuaca baik dan urusan kita dipermudah Allah. Kita akan mengembara 4 tempat terakhir di Yogyakarta. Hari ini kami nekat untuk mengunjungi lebih banyak toko buku murah di sekitar kota 1000 penerbit ini. Inilah social agency. Jangan tertipu dengan namanya. Ia mungkin menggambarkan seolah-olah sebuah NGO tapi hakikatnya adalah merupakan toko buku diskaun. Anda mungkin ingat Togamas yang kami kunjungi semalam. Tetapi dalam konteks menawarkan buku pada harga durian runtuh ini, social agency lah pelopornya. Bermula sejak tahun 70-an, kecil-kecilan di kaki lima, kini sudah menjadi sebuah gedung yang besar. Social agency menawarkan buku-buku mutakhir untuk bacaan umum. Tarikan utamanya adalah pada tawaran harga yang relatifnya lebih murah. Malah, sejarah penubuhannya pun adalah untuk menawarkan buku yang ekonomikal. Kini premis ini berdiri megah sebagai salah sebuah toko buku utama di kota Jogja. Yang ini merupakan paling besar. Ini outlet yang paling besar. Ada berapa outlet kesemuanya? 5 di Jogja sahaja. Di luar Jogja, di Jakarta mungkin? Sementara belum ada. Belum ada. Ya, okey. Jadi boleh saya sifatkan sebagai toko buku yang paling banyak cawangannya di seluruh Jogja. Di antara banyak-banyak ini, bahagian mana yang paling laris sebenarnya? Paling laris itu tergantung kayak pas posisi waktu ajaran baru ya, SMA. Okey. Ya itu SD gitu kayak. Itu maksudnya kalau hampir dengan peperiksaan maka buku-buku akademik lah yang tinggi. Okey. Kalau pas bulan puasa ya condong ke agama ya gitu. Okey. Dikatakan buku sini paling murah ya? Ya, soalnya ada diskonnya. Bukunya sudah lama saya cari, tetapi ini terjemahan bahasa Indonesianya. Lihat terjemahan ini, Nirwana Dunia Itu Niscaya. Jadi itu satu kekuatan dalam bahasa Indonesia disebabkan oleh tidak diberi ruang untuk bahasa Indonesia itu berkembang, maka penterjemahan jadi begitu subur dan sihat. Dan buku-buku ini juga telah lama saya cari Open Society, tapi ini terjemahan Indonesianya. Juga ingin saya baca sudah agak lama dan saya menemuinya di sini di social agency ini, dan menarik lagi kerana dinyatakan di sini diskon 20%. Ini semua merupakan bestseller Harry Potter, koleksinya cukup lengkap. Tetapi walaupun tajuknya anda melihat Harry Potter, sebenarnya ia adalah terjemahan. Dan di sini, di social agency ini tidak ada buku naskah asal Inggerisnya. Kerana masyarakat di sini lebih cenderung dan pantas membeli buku dalam terjemahannya. Dan masih, walaupun terjemahan masih lagi bestseller di sini juga. Okey. Kerana buku-buku besar, agenda besar pemikiran dunia juga diterjemah dalam bahasa Indonesia. Kita masih boleh faham walaupun dalam bahasa Indonesia. Dan untuk tujuan itu, kita ambil kesempatan berburu buku di sini. Harganya pun lebih murah. Harga murah, dibalut pula secara gratis, semuanya hanya didapati di sini, di Jogja. Baru berharga RM200. Di Malaysia dengan RM200 kita hanya boleh beli 4 buah buku. Di sini 17 buah buku dengan harga RM200. Sebanyak ini hanya RM200 Malaysia, dibalut pula secara percuma. Inilah syurga duniawi perbukuan Indonesia Social Agency. Kunjungan kami berikutnya adalah ke pusat beli belah buku yang dikenali sebagai shopping kompleks oleh masyarakat setempat. Kompleks toko buku yang banyak sekali ini dikenali oleh masyarakat setempat sebagai shopping center. Dan saya kira sekurang-kurangnya ada 50 pengusaha toko buku kecil-kecilan. Tetapi kalau mencari sebuah kompleks yang menempatkan sekian banyak pengusaha buku, maka di sini berdekatan dengan keraton di
mana penghujung ini nanti adalah merupakan Jalan Malioboro. Jadi ini adalah merupakan antara destinasi sebelum kami meninggalkan Yogyakarta. Taman Pintar ini dibangunkan khusus untuk menempatkan toko-toko buku kecil yang terdapat di sekitar Malioboro. Kini menempatkan ratusan toko buku kecil dan menjadi tarikan berburu buku yang tersendiri kepada biblioholis dari seluruh dunia. Ini nota-nota kuliah juga dijual di sini. Ini bahan-bahan kuliah. Jadi ini juga yang terhimpun ini boleh dijadikan rujukan dan boleh dibeli oleh pengunjung-pengunjung. Sebagai contoh, itu hukum, undang-undang. Saya tak pasti, setakat di Malaysia saya belum jumpa satu toko buku yang begini. Kalau pindah di sini baru 4 tahun. Baru? 4 tahun. Itu bukan baru, tapi saya sudah jualan itu dari sekitar tahun 76. Selebih 30 tahun masih lagi kekal dalam industri buku. Itu petanda baik, makmur. Jadi dulu mungkin bermula dengan buku bekas. Buku bekas itu artinya buku second hand ataupun buku terpakai. Di Malaysia disebut buku terpakai. Tapi kini saya lihat kebanyakan buku ni buku bekas sikit saja di situ. Okey, jadi kalau sudah berpindah dari buku bekas kepada buku baru, itu artinya perniagaan sudah makmur, sudah bertambah barakah, mudah-mudahan. Oh, di sini paling lama di sini, Bu? Sejak bila? Sejak 60. Sejak tahun 60. Di bawah tadi saya tanya tahun 70. Rupanya di sini sana 60. Saya itu paling tua. Paling tua. Sini belum dibangun. Saya sudah berniaga di sini. Terminal itu apa? Masa itu Ibu sudah berniaga buku di sini? Sudah. Pasar buku langka sebegini kalau di Malaysia belum ada ya. Belum ada pengikutnya, malah saya tahu teman-teman yang biblioholis di Malaysia pun biasanya mereka akan datang ke sini. Ada beberapa pasar buku langka. Ya, saya tahu. Kerana di Malaysia tidak ada pasar buku langka sebegini. Saya berkembara, Quran tertinggal. Jadi bertanya pada ibu di sini, kalau ada Quran, ditunjukkan Quran di sini yang agak besar. Saya minta Al-Quran yang lebih kecil sebab Quran sudah banyak, bacanya saja kurang untuk baca di Indonesia saja. Oleh kerana Qurannya tidak ada di sini, maka ibu tadi pun pergi berjalan mencari di kalangan teman-teman yang lain, kiranya mereka ada Quran yang paling kecil. Jadi ini satu khidmat pelanggan yang ditawarkan di sini tanpa persoalan besar. Terus membantu pembeli. Inilah istimewanya di Taman Pintar ini. Walaupun namanya Taman Pintar, tapi masyarakat di sini lebih gemar memanggil kompleks peniaga toko-toko buku kecilan ini sebagai shopping center. Kerana di antara pengusaha di sini ada yang sudah mula berniaga di tapak ini sejak 40 tahun lalu. Dan ada juga yang sudah berniaga 30 tahun, berpindah randah, akhirnya bermastautin berniaga, bermukim berniaga di sini. Dan ada juga pengusaha buku langka di dalam sana yang sudah mula menjual buku langka sejak lebih 20 tahun, menggambarkan kemakmuran industri buku di sini. Buku baru, buku langka, buku murah, buku diskaun, semuanya terjual di sini. Dan jika kita bandingkan dengan toko-toko buku yang hebat, yang besar, yang sudah mapan di luar sana juga masih mempunyai crowd ataupun pelanggan yang ramai. Dan ini istimewanya Jogja kerana ratusan ribu, malah mungkin berjuta mereka yang datang mengunjung ke Yogyakarta ini ingin mencari budaya. Tetapi di sebalik budaya itu adanya suatu dunia buku yang cukup penuh dengan warna-warni yang langka dan tidak kedapatan di negara kita. Dan jika anda berkunjung ke sini, selain daripada berburu buku, nasihat yang boleh saya berikan, jika anda benar-benar ingin membeli buku, maka carilah dahulu buku-buku berkenaan di sini sebelum mengunjung ke toko-toko buku yang telah mapan di luar sana. Ini hadiah istimewa dari kami Kembara Buku kepada penonton semua. Kembara Buku Jogja berakhir dengan pengalaman perbukuan yang sangat kaya. Kami yakin bahawa kembara ini boleh diperdalamkan lagi dalam kesempatan kembara yang akan datang. Dari negeri 1000 penerbit, perjalanan kami seterusnya menuju ke ibu kota Indonesia, Jakarta.
adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlarilah tanpa lelah sampai engkau meraihnya. Laskar pelangi takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia selamanya. Cinta kepada hidup memberikan senyum. Dari Jogja kami berkunjung pula ke Jakarta, kota kosmopolitan, antara 12 kota yang paling besar jumlah penduduknya. Dengan 8.5 juta penduduk dan jumlahnya dikatakan berlipat kali ganda pada waktu siang, menjadikan kota Jakarta sebuah kota yang syarat aktiviti. Untuk mendapat gambaran nilai masyarakat kota Jakarta ini, anda perlu menyertai warganya dan kami mendapati bahawa jalan-jalan di Jakarta lebih selesa diteroka dengan menaiki bajai. Bajai membawa kami ke sekitar Jakarta Pusat menuju ke Dataran Merdeka. Terima kasih, Pak. Untuk 20,000, satu pengalaman yang berbaloi. Jangan mencari yang senang aja. Cuba bajai, baru tahu. Di dataran ini terletaknya Monumen Nasional atau lebih dikenali dengan singkatannya Monas. Berdiri dengan ketinggian 128 meter, Monas merupakan simbolik perjuangan kemerdekaan Indonesia yang dibina sewaktu zaman Soekarno. Ia diilhamkan sekitar 50-an untuk menyaingi kemegahan Menara Eiffel di Perancis dan dibina berhadapan dengan Istana Presiden. Di ruang kemerdekaannya dirakamkan pengisytiharan kemerdekaan Indonesia dan puncaknya adalah obor kemerdekaan yang disalut dengan emas. Inilah daerah perapatan dan kami mengunjungi ke Jalan Kuitang yang sangat popular kepada para pengunjung pemburu-pemburu buku ataupun biblioholis dalam istilahnya. Kerana di sini kami akan mengunjungi satu persatu toko buku utama yang ada, gedung-gedung mereka dan memberikan paparan apakah keunikan dan juga apa kelebihan setiap satunya. Sangat istimewa kerana sesiapa saja yang datang berburu buku ke Jakarta pastinya tidak akan melepaskan peluang untuk mengunjungi ke Kuitang ini.
kita mulakan di sini di Toko Wali Songo. Sejarahnya ia telah pun dimulakan oleh Mas Agung Allahyarham kini ya, dan beliau sebenarnya merupakan seorang mualaf yang baru menganut agama Islam dan kini diwarisi pula oleh anak beliau. Tetapi jika anda lihat dari segi koleksi ini adalah merupakan antara koleksi terbitan Islami di negara Indonesia ini yang paling komprehensif. Jika anda melihat di sini hampir kesemuanya, walaupun ada sedikit bahagian untuk buku bacaan umum dan novel. Dan seringkali kami menyatakan bahawa industri perbukuan dan penulisan di Indonesia ini begitu subur dan makmur dan sangat meriah. Meskipun toko buku Gunung Agung ini memberikan fokus kepada buku Islami asalnya, namun kini koleksi mereka turut menempatkan buku-buku bacaan umum. Berbeza dengan toko buku yang mungkin lebih mapan seperti Gramedia, daerah Kuitang ini memberikan satu lanskap perbukuan yang unik dan berbeza. Deretan toko buku yang berdekatan memberikan pengalaman kembara buku yang unik. Dan setiap satu toko buku berkenaan mempunyai kekuatan tersendiri. Namun harus diingat, dari sudut keterbukaan dan bahasa, bukan semua buku berbahasa Indonesia itu memperincikan tentang agama Islam semata-mata. Di sepanjang Kuitang ini, anda boleh berburu buku dari pagi hingga petang. Namun kami ingin melanjutkan kembara ini ke satu acara tahunan perbukuan yang sangat istimewa di Istora Senayan. Sekarang sedang berlangsungnya Pesta Buku Islami kali yang ke-9. Ini Dewan Istora dan secara rasminya Pesta Buku Islam di Jakarta ini belum lagi dibuka. Balah akan dirasmikan hanya hari ini selepas solat Jumaat dan diadakan solat Jumaat serta khutbahnya semua dilakukan di sini di Istora ini. Tetapi meskipun demikian, nampaknya seketika kami sampai tadi sudah ada ramai pengunjung yang berhimpun menantikan pintu ini dibuka. Dan suasana di luar sana nanti anda akan lihat hujan lebat. Namun demikian tidak menggencatkan semangat mereka yang ingin mengunjung ke Pesta Buku ini. Jadi kami ingin bersama-sama mereka untuk merasakan kehangatan meskipun belum bermula secara rasminya. Jakarta bahkan Indonesia seluruhnya begitu meriah dengan pelbagai pesta buku. Di Jakarta sahaja terdapat sekurang-kurangnya 3 pesta buku yang besar. Pesta Buku Antarabangsa, Pesta Buku Jakarta, dan Pesta Buku Islam. Dan yang kami kunjungi ini adalah Pesta Buku Islam yang telah masuk tahun penganjuran kali ke-9. Kelihatannya ia semakin besar dengan penyertaan lebih ramai penerbit Islami dari seluruh dunia. Ikatan Penerbit Indonesia atau singkatannya IKAPI merupakan tulang belakang di sebalik penganjuran semua aktiviti perbukuan di sini. Untuk mengetahui rahsia kejayaan mereka, kami dapatkan komen dari Presiden IKAPI, Bapak Setia Dharma Majid. Bagaimana kreativitas kita itu bisa dikembangkan untuk kepentingan bangsa. Baik dia buku agama, buku-buku yang mengandung lingkungan hidup, buku-buku yang teknologi tepat guna dan lain sebagainya untuk kepentingan orang-orang di desa. Begini, kalau buku diterbitkan di Jawa, makin jauh dari Jawa ya makin mahal. Bagaimana ada subsidi pemerintah untuk mereka-mereka yang ada di seperti Islamic Book Fair ini kan. Islamic Book Fair ini di Jakarta sudah gaungnya tuh sudah sampai mungkin ke mancanegara ya kan. Bagaimana mereka bisa membuat satu franchising ke daerah-daerah ya kan untuk memperlihatkan bagaimana kebesaran dari agama. Mensiarkan, mempromosikan buku itu langsung ke masyarakat akan lebih murah dibandingkan langsung masuk toko buku. Jadi maunya begitu sudah dipromosikan, toko buku muncul, nah ini pindah ke toko buku. Walaupun ini belum berjalan benar, yang berjalan itu adalah pameran. Karena si penerbit ini merasa di pameran uang cash. Berarti selesai pameran dia ada uang, dia bisa menerbitkan lagi. IKAPI selaku organisasi menentukan yang namanya standarisasi bagi editor, bagi penerbit. Ya, dengan sistem standarisasi yang ada, kita bisa memantau kreativitas dari orang-orang.
dan kita mengangkat mereka yang bawah itu ke atas. Nah, kita mengharapkan pemerintah daerah menyediakan dana untuk mengangkat penulis-penulis yang lokal. Paling tidak biaya penulisannya lah digantikan sama dia. Sehingga mereka tuh semangat, ada semangat untuk menulis. Paling tidak kertasnya, tintanya digantilah dulu. Nah, setelah itu buku ini ditaruh di perpustakaan daerah. Kan kita punya perpustakaan daerah. Setiap tahun di launching. Ini adalah naskah-naskah baru. Nah, ada orang dari luar, apa dari itu. Jadi launching di pameran ini, di samping buku-buku yang sudah ada, naskah-naskah baru itu di launching. Seperti mana layaknya sebuah pesta buku, ia bukan sekadar pesta berbeli buku, tetapi juga ruang masa suai temu antara pembeli, penerbit dan penulis yang diminati. Dan adatnya mereka yang mengunjung ke pesta buku ini bukan semata-mata berburu buku, mencari buku ataupun mencari teman-teman yang mencari bahan yang sama, tetapi juga mengambil kesempatan untuk berjumpa dengan tokoh-tokoh penulis. Dan hari ini kami berburu penulis yang begitu popular dengan buku beliau bertajuk Ayat-Ayat Cinta. Kami menjanjikan kepada penonton untuk membuat liputan tentang Bapak Habibur Rahman. Itu di sana beliau sedang melayani para peminat beliau dan beratur begitu panjang sekali. Jadi agak lama, sementara kami punya sekitar 30 minit sebelum pesta buku ini tutup. Sekarang sudah malam ya di sini. Jadi kami terpaksa membuat sedikit terjahan dan membawakan perhatian anda semua kepada temu bual dengan Bapak Habibur Rahman Ash-Shirazi. Karya yang pertama kali keluar sebenarnya, yang saya keluarkan pertama kali, itu kumpulan kisah-kisah Islami. Judulnya Ketika Cinta Berbuah Surga. Setelah itu saya keluarkan karya berikutnya, sebuah novelet. Judulnya Pudarnya Pesona Cleopatra. Ya, itu sebuah novelet Islami. Kemudian buku yang ketiga judulnya Di Atas Sajadah Cinta. Nah, itu juga kisah-kisah Islami. Baru kemudian buku yang keempat adalah Ayat-Ayat Cinta. Baru setelah itu Ketika Cinta Bertasbih 1, terus kemudian Dalam Mihrab Cinta, Ketika Cinta Bertasbih 2, dan yang sekarang ini Bumi Cinta. Bumi Cinta. Nah, itu. Dan anak-anak muda ini sangat dekat sekali dengan tema cinta. Maka saya berikan apa yang mereka inginkan. Apalagi saya melihat novel-novel yang dikonsumsi oleh anak-anak muda itu banyak yang itu novel terjemahan dari Barat yang juga bercerita tentang cinta, tetapi itu tidak sesuai dengan jati diri anak-anak muda Islam. Maka saya perlu hadirkan cinta yang benar menurut Islam, cinta yang suci sesuai dengan fitrah manusia. Itu kenapa temanya tema cinta. Pembaca saya adalah nomor satu tentu adalah anak-anak muda. Anak-anak muda yang menginginkan satu masukan dan pengetahuan baik itu tentang Islam ataupun wawasan-wawasan yang lebih luas itu. Taman Mini Indonesia. Segalanya tentang budaya Indonesia ada di sini. Makanan, pakaian, kebudayaan, ia menjadi magnet pelancongan di Indonesia. Ramai yang tidak akan melepaskan peluang melancong ke sini. Namun, kami hadir dengan tujuan yang lebih fokus dan sedikit berbeza. Kami berburu buku ke pasar buku langka yang terletak di dalam Taman Mini Indonesia ini.
Inilah pasar buku langka di dalam Taman Mini Indonesia Indah. Dan di peringkat awal sebab tu kami memasuki Taman Mini ini tadi, kami menaiki kereta kabel dan anda dapat melihat ya, kereta kabel sebenarnya betul-betul melalui di bahagian atas Taman Mini ini. Dan menariknya di sini Taman Mini di pasar buku langka di sini adalah kerana anda lihat saja susun aturnya cukup harmonis dengan alam sekitar, mesra alam sifatnya. Kerana mempunyai beberapa pondok-pondok kecil yang memuatkan buku-buku yang langka, nadir dan fokusnya tentang budaya Indonesia. Jadi seketika tadi ada sedikit gerimis, jadi beberapa buku ditutup. Kita akan menemui pengurus di sini. Dulu pertama kalinya itu kan bapak saya ya, namanya Pak Samsudin Effendi. Pertama jualan buku itu di Senen, Senen daerah Jakarta Pusat. Setelah itu pindah ke Galur, dari Galur pindah ke Taman Mini. Taman Mini itu dari tahun 86. Sejak awal pembukaan Taman Mini sudah ada di sini. Jadi itulah uniknya di pasar buku langka ini. Keadaannya terbuka, kemudian buku-buku yang ada di sini buku-buku sifatnya nadir, langka, yang sudah tidak dicetak. Ada tadi ini, buku-buku budaya. Ini saya nak tunjuk dengan penonton di Malaysia. Buku sebegini, Volcanoes of Indonesia ni, buku kalau disifatkan di Malaysia itu coffee table book kan, buku yang begitu mahal ini. Tetapi di sini boleh didapati daripada Bapak Doli RM15 Malaysia saja. Kalau buku sebegini selalunya berapa harga yang ditawarkan ini buku? Oke, ini harganya sekitar 10 juta. 10 juta. Wah. Jadi Bapak juga mendapatkannya ini dari mana? Dari luar daerah. Iya, luar daerah. Kalau nggak ada yang nganter ke sini. Kita punya jaringan juga. Ya. Jadi Bapak harus beli dahulu barangkali. Iya, kita beli. Tapi kita kan sudah tahu ini laku atau tidak. Ya, kita sudah dapat gambaran siapa yang akan mencari buku sebegini. Pelbagai jenis buku, tapi koleksi yang betul-betul mapan di sini budaya barangkali. Budaya. Kita temanya jurusannya budaya Indonesia. Temanya budaya Indonesia. Jadi kita lebih fokus ke temanya ke budaya Indonesia. Nah, soalnya kita kan langganan pembelinya banyak kan tentang budaya Indonesia. Iya, betul. Dahulu ianya diusahakan oleh Allahyarham Bapak Syamsuddin dan kini diwarisi pula oleh anaknya Doli. Ini kali ketiga saya hadir kemari dan setiap kali berkunjung pasti ada sahaja buku-buku lama yang menambat perhatian. Pasar buku langka, satu realiti yang langka pula dalam konteks Malaysia. Kami pernah memaparkan tentang koleksi peribadi dalam episod Kembara Buku pertama. Namun, apa yang akan kami paparkan kali ini memberikan satu neraca perbandingan yang wajar diteladani. Kunjungan kami berikutnya adalah ke sini. Ini Taman Ismail Marzuki. Masyarakat di sini mengenalinya dengan singkatan TIM kerana Taman Ismail Marzuki kan. Dan ini adalah merupakan pusat kegiatan sastra dan budaya. Banyak agenda yang dilakukan di sini. Malah perdebatan politik juga pernah saya ikuti di dalam auditorium di sana. Dan menariknya di dalam bangunan itu adalah merupakan ada satu toko buku langka di sana milik Pak Yus Rizal. Nanti kita akan kunjungi, tapi kita harus mulakan dengan melihat koleksi pribadi HB Yassin di sini. Di sini, Taman Ismail Marzuki atau singkatannya TIM, kebanyakan pengunjung akan datang melawat sama ada planetarium atau bioskop TIM atau memeriahkan pameran di Geraha Budaya. Namun, sekali lagi, tarikan kami sang pemburu buku sangat berbeza kerana di sini terdapatnya koleksi pribadi yang sangat istimewa. Di sinilah terletaknya koleksi pribadi Bapak HB Yassin. Ini zaman sebelum digital. Kerana saya merasa hampir yakin bahawa ciri seumpama ini, seperti mana juga Rejab FI di Malaysia mungkin, watak sebegitu akan segera pupus dengan pantasnya kehadiran dunia digital. Tidak ada lagi keratan akhbar, semuanya disimpan secara maya. Ini adalah khazanah sejarah perilaku manusia era sebelum digital. Pusat Dokumentasi Sastra HB Yassin dimulai atau merupakan pekerjaan pribadi Bapak HB Yassin, kritikus sastra Indonesia yang terkenal, yang juga menjadi dokumentator sastra Indonesia yang paling terkemuka ya saat ini. Beliau mengumpulkan buku-buku itu untuk kepentingan pribadi beliau dalam menulis. Itu sudah dimulai sejak
beliau masih katakan remaja, sekitar tahun 30-an ya, tahun 1930-an. Koleksi ini dihimpunkan seawal 30-an sewaktu mana Allahyarham H.B. Yassin masih remaja. Justru koleksinya sangat kaya dan terdapat banyak dokumentasi sastra di sini tidak terdapat dalam simpanan lain. Kerana itu, Yayasan Koleksi Peribadi H.B. Yassin ditubuhkan untuk menyelenggarakannya di tim ini. Dan kepentingan koleksi ini sehingga diwujudkan perpustakaan khusus ini untuk kajian sastra. Kerana kebanyakan daripada kajian sastra di antara tahun 50-an hingga 70-an terdapat di sini dan tidak terdapat di tempat lain. Dan anda dapat melihat ya, kecintaan seseorang itu yang Pak H.B. Yassin sendiri merupakan seorang pensyarah dalam bidang kesusastraan, dan melihat koleksi yang terhimpun ini menggambarkan kecintaan beliau untuk mengkhazanahkan kesemuanya demi rujukan dan pengetahuan peribadi yang kemudiannya beliau sendiri menggunakannya untuk tujuan kritik-kritik sastra dan juga memperkaya lagi pengetahuan sastranya. Karena begitu banyak yang menggunakan dokumentasi Pak Yassin dan tidak ditemukan di tempat lain, maka pada tahun 76 didirikanlah suatu lembaga, Yayasan Dokumentasi Sastra H.B. Yassin. Salah satu pendirinya adalah pemerintah daerah Ibu Kota Jakarta, Ibu Kota Pemda Jakarta ya, Pemda DKI, sehingga mendapat tempat di pusat di Taman Ismail Marzuki ini. Terdapat lebih 48,000 item di sini dalam bentuk buku, skrip drama, biografi dan foto, clipping, makalah, skripsi, disertasi, audio dan visual, surat peribadi dari pelbagai kalangan seniman dan sastrawan seperti Ayib Rosidi, Iwan Simatupang, bahkan yang seangkatan dengan Chairil Anwar. Inilah tujuannya kami memaparkan kepada anda kepentingan koleksi peribadi H.B. Yassin ini, kerana kita pernah memaparkan koleksi khas dan koleksi peribadi di Perpustakaan Negara yang disumbangkan dan setengahnya dibeli. Tetapi ini menganjur dari hujung sana ke hujung sini adalah merupakan koleksi peribadi tokoh yang kemudiannya dihimpunkan di sini di Taman Ismail Marzuki ini yang dikenali sebagai Pak H.B. Yassin. Bapak H.B. Yassin, seorang pensyarah sastra budaya Indonesia dan pencinta sastra tulen. Sosok pribadinya diagungkan dengan khazanah sebesar ini yang kekal menjadi rujukan dan penanda aras dokumentasi sejarah sastra Indonesia. Kembara buku Indonesia berakhir di sini di Taman Ismail Marzuki. Banyak yang boleh kita pelajari, mungkin dari sudut berbanding per kapita di antara Malaysia dan Indonesia kita mendahului. Namun dari sudut penerbitan, perbukuan, malah mungkin jika dunia buku ini boleh mewakili industri kreatif, kelihatannya seolah-olah Indonesia mendahului disebabkan oleh daya juang. Mungkin juga survival mereka memerlukan untuk mereka berkreatif secara lebih kaya. Dan jika kita juga melihat beberapa penekanan yang dilakukan, mereka tidak begitu mengharap kepada dukungan pemerintah. Di situ seharusnya menjadi suatu keinsafan bagi kita yang berada di Malaysia. Dan mereka juga mempunyai suatu kemujuran yang besar kerana ditawarkan dengan pasaran yang luas. Namun apa yang kita lihat bahawa daya kreativiti itu cukup kaya juga dirangsang oleh pemikiran yang terbuka, kesuburan pengkaryaan dan juga minat masyarakatnya. Jadi semakin banyak kami mengembara, semakin banyak kejutan, dan kejutan itu membawa lebih banyak persoalan yang harus kami jawab dan tampilkan kepada penonton. Walau bagaimanapun, kami harus pulang dahulu ke Malaysia dan tidak mustahil jika kami kembali ke Indonesia untuk memaparkan bagi musim berikutnya.